no tienes que ser grande para empezar. Pero tienes que empezar para poder ser grande. You don't have to be great to start, but you have to start to be great. Il n'est pas nécessaire d'être grand pour commencer, mais il faut commencer pour devenir grand. Non devi essere grande per iniziare, ma devi iniziare per diventare grande. Você não precisa ser grande para começar, mas precisa começar para ser grande. Nu trebuie să fii mare ca să încet, dar trebuie să încet ca să devii mare. Man muss nicht groß sein, anzufangen, aber man muss anfangen, groß zu werden. Δεν χρειάζεται να είσαι σπουδαίος για να ξεκινήσεις. Αλλά πρέπει να ξεκινήσεις για να μπορέσεις να γίνεις σπουδαίος.